Let us greet each other first. Good morning. Good morning nga po. Umisam kayo mat. No, mabalin yun sa may katang kita face mask yun na yan. Tapno, makita mo digita isam yung basit na bayag na mali nakikita. Nagyaman tayo kinapo Diyos, hindi makaun manayabig sa kensalon at tayo, na naka-attendar kan magipagpaset, hindi tayo ito nga nasantuan na misa, hindi tayo ito nga Domingo, hindi muna Domingo, iti Adviento. Ito na madamdama, hindi ito sinjan, iti Corona, iti Adviento. Iti Adviento kakabsan, panawen nga intayo panagsagsagana, iti iyaay ni Apo tayo nga Hesus Kristo for His first day, umuna nga iyaay, natintay ito pa ng ramba. Pero pagtipunan tayo, pati dito may kadwa nga iyaay nanto. Dito Corona ti Adviento, makita tayo nagbukol. Meaning, niya po Diyos, awan ti pangrupyan, awan ti pagpatinggaanan na. Diba? It's the Alpha and the Omega. Wala na dyan. And then, green. Green symbolizes life and hope. Biyag kan namnama. And then the four candles, the violet and the pink, symbolizes the 4 Sundays of Advent. And medyo puraw, masinjan to into Rabii 24, so to detan dete, sinagsaganaan tayo, ipat nakayanak ni Apo Jesus kada tayo, iti nagpabanitan tayo. And dagiti dekorasyon na ta, symbolizes barong abiyag, ragsak, iti panangururay ken ni Apo Jesus. Kaya di kandela mismo, di silaw ti kandela, that symbolizes Christ as the light of the world. Silaw tidubong ni Apo tayo Hesus Kristo. Kaya kita ito muna Domingo, iti Adviento, it is, we light this candle of hope, the candle that symbolizes hope, and at the same time, in today's readings, palagipan na tayo dito, panagsagsagana. Na minsan, seminarista akpay lang hindi mapang naging nabunta ka di seminaryo ako pa niya. Nautudi ka. Nautudi ka na ordinan. Ano yung unakan sa? Unakan na ordinan gaya. Mabang kami at misa idi, we were so excited. Nakasagana, we are very excited nga nagsagana apay kasi Hawaiian mo di nagpamisa. Siyempre, seminarista ako, barbar nga para allowance to ko ng month, di ba? Excited kami nga napan. Nakasapsapa kami nga nagsusukat. Naisagana mi aming tiyang moment. Apo, excited kami. Very excited na nagsagsagana. At kami ijay pagmisaan. Apo, sa pagsangpuming, sagana mi amin. Pagkantaan, pagmisaan. Oras di pa nagmisa ni Apo Ben. Ditibado. Titinalyaw kami. Doon nang isagana di tunik kanistulan na. Awan. Digat awan, tibado ni Apo Ben ngagmisa. Ako, may tabungot. Kapilitan, nagsubsubli kami ijay, simbahan ng alaman ng tibado na. Sometimes kakabsat kas dyan. Because of sobrang aligaga nga panagsagana, sometimes we forget to prepare what is necessary and what is very important. Diba? Kas lang kumay ang Pasko, sagana tayo. Christmas light, Christmas tree. So amin, pasukli iti sa kaligkis nga sagbabayin na pagregalo. Ano pwede iti saganan tayo? Planuan tayo, anati menu, tinoche buena. Planuan tayo, anati iti makmakan. Sa agad, ada pwede na duma, adati libruda. Nata libro mo po kagam, ay na Christmas listahan, ti agpadaya, manipunti, December 1. Apay, Christmas program. Ano gaya na Christmas program? Pagdadayaan, sige, matot kolesterol kada, sugar yun ta. Diba? Nagandumag, sagana tayo, pero gapu iti sobra nga, sobra nga aligaga tayo, very excited tayo magsagana, we tend to forget what are those important things we need to prepare. Ure nagpadayakan o nagdumag at sometimes ayun, dete kastoy. Una tayo pa Una dete kumada, tinabayag nga plano nga family outingan, at dakay jay dalan, kitang yuman, imbagbag pa na iti nga de kastoy pa Diba? Kasi nagduma dete, sobra nga aligaga tayo nga we are very excited. We tend to forget what is important. Kasi kita ito tayo pa nagsagsagana. Itintay ito pa ng rambak, iti fiesta, iti pa nakayanak ni Apo Jesus.
masapol nga sa ganaan tayo mo tayo nasisita. Anya hindi nasisita nga sa ganaan. Importante nga sa ganaan tayo dito puso tayo. Alam na pintas no adot dekorasyon tayo, napintas no adot kabaro nga bago, adot regalo. Nung napinpintas kumamot laan, dito puso tayo, well decorated. Ano ti dekorasyon tayo? Ikatan tayo, nagitihan na nasayaan. Ti umuna nga may kadto nga may basa, nagpuna na to'y, iwaksiyo, ti aramid, ti sipnget, ket ikawesyo, iti igam, ti lawag. So meaning, ikatan tayo, nagitidaan na kinatao, ti unod, ti kaunggan, ti puso, ket ikawes tayo, dito nalawlawag, a kinatao tayo. Kasano day jay? Agbyat kayo nga nataknang, kastat tao ti lawag. So meaning, ikatan tayo ti basol. Bisan aside ti pa nagbasa, alangan narigat, tayo basol ti may sangal daw. Nadadumag, nakita mo natin ka, visit mo nga tao, kunyetak to, yung lumabas pa ilang nga bigbigat po na tayo. Basol manan. Pero let us lesson, di ba? Nung nakita tayo, kagurgura tayo ng tao, nadadumag na kagkadumkan. Kung saan, better you forgive and forget, let go of those hard feelings against that person. Di ba? Tapno naragragsak ti Paskwa. Di ba? Di ba, kung nadarod, kung panagraragsak ti Paskwa, palipatan ti gurang-gura, agririn negalo, anat iregalo, dito ayan, itumunggan maysa. Ituloy tayo. Awan tinalabos, panagragragsak. Tapos tatawa. Ngayon na ito mga min, ragsakan tayo, tibagbagi tayo. Ngayon, we tend to cross the boundaries ti panagragragsak. Kaya tayo, agragsak ka nga, ala! Kaslawan ng bigat. Ang mali ka ito mga agragsak na, inom tayo ti arak. Ala, paturay nagkarkaradap na agawi. Dog lalaok na di na pa'y maugasan, isa ka na nga mapanagidda. Nakaste, tinalabos nga panagragragsak. Dito, di ka amon, kas nan awanan ti bigat. Diba? Nalabos nga ragragsak, wano panag. Parpartag, gano'ng tituloy na. Example na lang. Kaptapsot tayo, tapnahan na yung mga panagparpartag. Kaya, nalabos sa panagparpartag. Awan ti kinadarap. Awan tinaalas ng aramid. Awan kano tinaalas ng aramid. Panagchichismis, panagpipinnerdi, panagpipin na sakit. Awan ti apa, ken imimon. Ito mo, basa awan ti apa, ken awan iminom. Awan ti aggaapa, panawan ti Paskwa, di ba? So, mga min. Nagiti dapat nga ikaws tayo. Panaggiin na yan, panagtitinulong, panagririnagsak, panagipaay diragsak iti sa baling nga tao. Di ba nga po na tayo ng Christmas God? Intad ni Apo Diyos, imay ni Apo Diyos, baban ka na po Jesus ito'y lobong, amang tadragsak. Di ba? Mang tadragsak. Kasano Apo? Kagabok ka ni Apo Jesus, imay tinaimbag na damag, imay ti panakay salakan ti lubong. Diba? Isungat na tayo, tamtamot, ngayon tayo rambakan ti Paskwa, haan nga rod nga ladingit ti itod tayo, ti pada tayo nga tao. Ngayon kat di itod tayo, iti ragsak mo, kung kuwana. No ragsak na, iti madaan, iti napinaimbag na karuba, ipaay tayo. At necessary mga regalo mga kanan, kasi no nagduma, ti impression to Christmas, regalo. Pero kapintasan nga regalo nga kapsat, amoy, ti Paskwa, dito pa nag-giinayat, pa nagpipinakawan, pa nag-sing-singpot. Atas may isa nga nasaya at akaruba. Nung kanrunaan amin, nung naipaay tayo dito, masapul mat ka unang tayo dito, pa nag-sing-singpot tayo, para kan ni Apo Diyos. Tapno mat maawat tayo mo, dito regalo nga aggapugan ko na. Ano dito nga regalo? Dagiti ado nga blessings nga agpaay ka na tayo, kan dagiti kamkamang ti pamilya tayo. Ngayon, dumagat, ay, mangrugit isimbang gabi. Inat agsimbang gabi, manipod 16, aging gatra, parbangon ti 24. Rabi iti 24, bigat ti 25, awanan, apay, nakipangpangan, nakininom, nakibarbartagan. Awanan. Kaya mo tayo lang kami, 16 to 24, matupad ti wish ko. No. Alam ka napintas, umay ka makimisa. Apay, ayon ni Apo Diyos kang ka, ni makimis-misa, dahil ti anak ko. Lahitad ko, no, anak ti kaya na.
Kamunad to mga mi kumete yung makimisa tapnulaan magunod tayo dito wish tayo. Ngamaan mga kasya, umay tayo nga makimisa wholeheartedly. Tapnumat maay-ayo nga at dami apo Diyos kada tayo. Kasya mo di pa nagsingsungpot. Diba? Lagi yung bing. Ay agsingsungpot ha? Tapno inak i-jollibee ni mama. O no mapanak i-jollibee ni mama imakdo. Agbasa nga nasayaan. Dapat na nga to ti grades ko. Tapno inak to ag Robinson. So no inak ipasyar nak ni mama kun ni Papa ijay biga. Ilocosur, wano lang unyo. Nagpa-Manila kampay. Diba? Gumaan nga kasjay. Di pa nagsingsingpot ka kabsat without condition. Ete, no, pakita nga balbaliwan tibiyang tayo. Kaya tayo tinaramid tinasayaan. Han nagatapno, we are expecting something in return. Di pa nagsingsingpot tayo tapno maay-ayo na ng tao kanya. Gumaan. Agsingsingpot tayo, balintay nga nasayaan nga tao para mutlaan tibagbagi tayo. Para mutlaan itibagbagi tayo, apay, tapno nga rod maay-ayo tayo ni Apo Diyos. Nasamin. Tapno maitad, dagiti grasya parabor nga daw-dawatan tayo. Pero no nagduma, madilang tayo. Agsingsingpot tayo, tapno maawat tayo ti grasya, madi. Tas nang masapol nga, singsingpot tayo, ta isot rumbang may tutok para kada tayo amin. Isot masapol nga aramidan tayo. Ngarod, agsagana tayo. Saganaan tayo iti ay ti Apo. Not because it is necessary, but because it is just. Masapol. Nga saganaan tayo, ti bagbagi tayo, with the hope. Tas dito pa ng simbolo ti kandela ti namnama. Namnama nga at ang tugungguna tayo inton ka paudyanan na. Sa pailakumata ni Apo Diyos, babayan din na pastek kente pa nagsagsagana. Nagiti ikawas tayo, naglagipon tayo. Nagiti iwaksi tayo, naglagipon tayo. Tapno iti kasta, mabuild nga nasaya at di namnama tayo. Namnama iti ayak. Nga gapu iti Diyos, namnama nga itdan ti Diyos. Na iti pagkasapulan, tarigagay, dito mong galmay sa kada tayo. Namnama, masapay na kumay ti masakbayan, awanan tirigan, nung kati ragsak. At ang tulad na problema, numhaan nga kasla idi kuman. So let us prepare ourselves as we start the journey of these 4 Sundays of Advent. Let us prepare. Kagrunaan nga isagana, haan nga dagiti pagpadaya, haan nga dagiti dekorasyon, nung kagrunaan nga isagana, diti puso, panunot, natum kanarit na, amang rambak to, iti fiesta ti Paskwa, ti panakayatan ti Apo.